Ujar Nabi, jangan mengajarkan ilmu kepada orang-orang yang belum sampai akal mereka kepada ilmu itu. Kalau kau ajarkan kepada mereka, itu akan menjadi fitnah. Akan menjadi fitnah. Ilmunya baik, ilmunya kada salah. Nang salah itu nang mengajarkan lawan nang dilajari. Makanya kita ada terjadi orang-orang nang kada besembayangan lagi mbah mengaji ilmu itu. Kenapa sebabnya? Ilmu itu bagus sebenarnya, cuma yang mengajar ini kada mengerti, nang dilajari kada paham. Ilmu yang begitu tinggi, ilmu yang begitu mulia, yang mestinya menambah semangat ibadah kepada Allah, sebaliknya kada sembahyang lagi. Orang yang sembahyang bahkan dipadahakannya kada sampai. Kan sudah terbalik tuh. Orang yang sembahyang macam Nabi sembahyang, sahabat sembahyang, itu padahakannya kada sampai ajarnya. Inya lawan gurunya itu nang sampai, nang ada sembayangan lagi. Orang Jumatnya mau unjun di muka rumah. Padahal dahulu orang ini kaum di masjid, kaum. Begitu mengaji ilmu, ya dia macam itu. Pada ilmunya itu bujur, cuma akalnya ini belum sampai menerima. Nang mengajari sama, terjadilah fitnah tadi. Terjadi fitnah. Kayak ubat juga. Ubat tuh semuaan ubat tuh baik. Tapi asal dokter nang memberi ini orangnya bujur-bujur dokter sesuai dosisnya kepada nang diberi. Orang salismaan dimakan mixagrip 4 biji. Padahal ini orangnya sebiji cukup. Diunjuki 4 biji. Apa padahal lama. Kada berdaya lagi. Nah sama orang nang kada cukup akal diberi ilmu-ilmu nang garaib ngarannya, ilmu-ilmu nang ganjil, ilmu-ilmu yang mahal diberikan kepadanya lemah. Akhirnya kada ada gairah lagi ibadah. Nah, kada ada gairah lagi baca Quran karena ketinggian dosis ilmunya. Ketinggian dosis ilmunya. Jadi jangan disalahkan obatnya. Obatnya obat baik. Cuman dokter nang memberi ini keliru, nang menerima pun hakun. Wa qala Asy-Sya'bi radhiyallahu anhu la tamna'ul ilma ahlah fata'thamu wa la tuhadditsu ghaira ahli fata'thamu. Jangan kamu cegah ilmu itu kepada orang yang berhak, maka engkau berdosa. Nah, orang ini memang berhak. Orang ini akalnya sudah cukup. Kada kita beri ilmu, kita berdosa. Dan jangan kamu berikan ilmu kepada orang yang bukan ahlinya, kamu pun berdosa juga. Nah, jadi kada kawa setiap pertanyaan-pertanyaan itu dijawab. Ada di dalam Al-Quran, baik di dalam hadis Rasulullah SAW, ada hal-hal yang baik kada tahu pada tahu bagi sebagian golongan manusia. Baik kada tahu pada tahu. Nah karena bila tahu inya akalnya kada cukup, ilmunya bahan-bahannya kada cukup, lalu jadi fitnah kepada dirinya. Padahal semua ilmu-ilmu agama itu, baik ilmu rendah, ilmu sedang, ilmu tinggi, semuaan ilmu itu intinya adalah menggairahkan seseorang dengan Allah melalui ibadah-ibadah jasmani dan ibadah-ibadah ruhani. Kalau ada ilmu yang membuat kita lemah semangat beribadah, itu ilmu yang salah pemahamannya. Ini ilmu bukan ilmu kita.
Kita bisa baca buku, tong baca buku asak jadi kulir sembahyang, jadi kulir menuntut ilmu. Nah berarti kita ini belum cukup akal kita untuk mempaham ilmu itu. Karena setiap ilmu itu intinya adalah mendorong semangat, menambah gairah, mendekatkan diri kepada Allah, baik jasmani atau rohani kita. Rohani dan jasmani itu mesti sama. Kada mau berpisah, terpisah mati. Sama aja ilmu syariat, ilmu hakikat itu kada mau terpisah. Kada mau terpisah. Kalau hendak bujur, syariat hakikat itu mesti digabung kedua-duanya. Syariat dilakukan oleh Nabi, hakikat